السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du alhamdulillah Para habaib, para kiai, para asatidah Hadirin al-hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di malam hari yang mulia ini kita sama-sama berkumpul Acara akikah, maulid Dan sama-sama kita berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan segala doa-doa kita diijabah dan digabul oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah di antara nikmat Allah Ta'ala Yang Allah berikan kepada kita Allah jadikan kita sebagai orang Islam Orang yang beriman kepada Allah Dan orang-orang beriman Mereka satu sama lain saling bersaudara Karena Allah Ta'ala Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran Innamal mu'minuna Ikhwah, sesungguhnya orang-orang beriman mereka bersaudara satu sama lain. Faaslihu bayna akhwaykum. Apabila ada sedikit perselisihan, cekcok maka perbaikilah ikatan jalinan persaudaraan di antara kalian itulah yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Bapak-bapak ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala beruntung di antara kita yang saling bersaudara karena Allah yang memperkokoh ikatan tali silaturahmi satu sama lain di antara kaum muslimin di antara keluarganya yang memperkuat ikatan persaudaraan yang saling bahu membahu di dalam ketaatan kepada Allah. Allah Taala berfirman di dalam Al Quran, Taawwunu alal birri wa Saling bahu membahulah, saling tolong menolonglah di dalam kebaikan dan di dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita saling menggemboskan, tetapi kita saling bahu membahu di dalam ketakwaan, di dalam kebaikan, di dalam mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah taala, enggak berasa hari demi hari berlalu. Kita sebentar lagi akan menyambut hari raya Idul Adha yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara kita di tanah suci saat ini sedang melaksanakan ibadah haji. Mudah-mudahan Allah membantu mereka, mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan kepada mereka. Mudah-mudahan Allah jadikan haji mereka sebagai haji yang mabrur, ziarah mereka ziarah yang diterima oleh Allah taala dan diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya dimuliakan oleh Allah bisa sampai ke tanah suci untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah atau ziarah Nabi Muhammad alaihi Abdillah wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah di bulan Zulhijah ini nih, di saat-saat semacam ini ada beberapa tuntunan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat kita lakukan yang dapat kita jalankan bapak-bapak ibu-ibu. Kita pengen ini pulang dari acara kita ni di malam hari, malam hari ini kita bawa sesuatu yang kita jadikan sebagai pedoman. Kita bawa sesuatu yang bisa kita jadikan sebagai pegangan kita, amalan kita. Nih di saat-saat semacam ini Nabi nganjurin kepada kita. Ada banyak amalan yang bisa kita lakukan. Bapak-bapak, ibu-ibu pengen tak pada pergi haji? Mau pada pergi haji tak Daftarnya 30 tahun. Siap gak tuh nunggunya bapak-bapak ibu-ibu? 30 tahun, itu paling cepat. Tapi gak apa-apa, kita daftar, kita niat pergi haji. Tapi kalau emang belum kesampaian macam kayak kita sekarang, Nabi ngajarin satu amalan bapak-bapak ibu-ibu. Ini kalau kita jalanin, kita dapat pahala haji dan umroh yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Nabi SAW bilang, Man sallat subha fi jama'ah, wa jalasa fi musallahu yadkurullaha, ila an tatlu asyams thumma yusalli rak'atain falahu min al ajr ka hajjatin wa umrah tamatain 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 nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan barang siapa yang salat subuh berjamaah kemudian dia duduk di musallanya dia berzikir kepada Allah sampai terbit matahari sampai waktu isyraq kemudian dia salat dua rakaat namanya salatul isyraq maka dia pulang ke rumahnya dengan membawa pahala haji dan umrah kata Nabi terus Nabi menegaskan pahala haji dan umrah yang sempurna dan diulang tiga kali oleh Nabi Muhammad yang sempurna yang sempurna yang sempurna Alhamdulillah bapak-bapak ibu-ibu ini kalau kita jalanin ini amalan ini nih kita sholat subuh berjamaah pada semua subuh berjamaah apa enggak nih pada sholat subuhnya jamaah apa enggak atau pada sholat duha pakai gunut tahu enggak sholat duha pakai gunut apa itu subuh kesiangan. Ya, kita kalau sholat subuh berjamaah di masjid, di musholah, bapak-bapak, ibu-ibu, habis sholat subuh jangan kita tidur lagi. Jangan kita sibuk mainan handphone habis subuh. Tapi habis sholat subuh kita duduk di musholahnya kita berzikir kepada Allah. Baca Ratibul Haddad, baca Ratibul Atas, baca Al-Quran. Sampai waktu isyrak, sampai waktu terbit matahari. Setelah terbit matahari lebih kurang tuh, waktu isyrak tuh satu jam setengah, setelah adhan subuh. Hitungannya adhan subuh satu jam setengah, nah itu waktu isyraf. Nah setelah kita sholat subuh, duduk sampai waktu isyraf berzikir kepada Allah Ta'ala, habis itu kita sholat dua rakaat. Namanya niatnya usul di sunnat al-isyraf, dua rakaat aja. Nah kita kalau lakukan itu, kita dapat pahala dari Allah Ta'ala, pahalanya sama dengan pahala haji dan umrah yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Kalau orang pergi hajinya setahun sekali atau setahun, 30 tahun sekali pergi hajinya. Nah kita bisa dapetin pahala haji dan umroh setiap hari sempurna, sempurna, sempurna kata Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini yang satu, ini satu perkara bisa kita bawa pulang dari majlis kita ke rumah kita masing-masing. Biasain kayak begitu ibu-ibu, bapak-bapak, sholat subuh jamaah, Kedikir kepada Allah Ta'ala sampai terbit matahari terus sholat dua rakaat, Insya Allah dapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Itu pertama. Yang kedua bapak-bapak ibu-ibu amalan yang bisa kita jalankan di saat semacam ini. Allah. Bapak-bapak ibu-ibu tunjuk tangan. Siapa di sini yang enggak punya dosa? Siapa yang enggak punya dosa tunjuk tangan. Ada enggak? Enggak ada yang nunjuk tangan di sini. Artinya kita semuanya pendosa, betul? Gini deh. Yang dosanya dikit tunjuk tangan. Ada enggak yang dosanya dikit? Enggak ada, kita semuanya pendosa, dosa kita banyak banget bapak-bapak, ibu-ibu. Banyak banget dosa kita. Pengen diampunin enggak dosanya sama Allah? Insya Allah Allah Ta'ala ampunin dosa-dosa kita. Ada amalan bisa kita amalin di saat-saat semacam ini. Kapan? Ini sekarang hari apa nih? Ini hari Minggu malam Senin. Besok Senin, Selasa, hari Rebu. Hari Rebu, ingatkan ibu-ibu, bapak-bapak, hari Rebu kita puasa. Hari Rebu kita puasa. Puasa. Hari Kamis kita lebah lebaran. Hari Rebu kita puasa. Nabi pernah ditanya tentang puasa tanggal 9 Dhul Hijjah atau puasa hari Arafah. Nabi bilang, "Tukaffirus sanah al-madhiyah wal baqiyah." Puasa di tanggal 9 Dhul Hijjah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dapat menggugurkan dosa 2 tahun. Satu tahun yang lalu dan satu tahun yang akan dah, Dosa punya dua, dua tahun. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita puasa hari Rebu nih, besok nih, tanggal 9 Dhuhr InsyaAllah Insya dosa Allah dosa-dosa kita diampuni nama Allah. Punya tahun yang lalu dan punya tahun yang akan dah datang. Nabi bilang begitu. Pengen tak dapat pengampunan Allah? Bapak-bapak, ibu-ibu mau diampunin enggak dosanya sama Allah? Mau, ya udah kita puasa hari Rabu insya Allah ya. Terus ulama bilang di dalam hadis ini bukan hanya dosa yang diampunin, tapi juga jaminan panjang umur satu tahun ke depan. Kenapa? Mana tuh hadisnya? Nabi kan cuma bilang diampunin dosa punya dua tahun, tahun yang satu tahun yang lalu, satu tahun yang akan dah datang. Ulama bilang itu adalah jaminan. Seseorang yang puasa di tanggal 9 Dhul Hijjah, dia bakal pun panjang umur sampai satu tahun ke depan supaya satu tahun ke depan diampuni dosanya sama Allah. Bagaimana mau diampuni kalau dia enggak hidup sampai tahun depan? Bagaimana mau diampuni dosanya kalau dia enggak hidup sampai tahun depan? Artinya karena Allah mau mengampuni dia sampai tahun depan, dikasih panjang umur sampai tahun depan. Nah, yang pada mau panjang umur sampai tahun depan puasa di hari Rabu. Yang bosan hidup monggo ada yang bosan hidup di sini? Kita semuanya yang panjang umur puasa insya Allah. Nah ini yang kedua amalan yang bisa kita jalanin bapak-bapak ibu-ibu. Apa yang kedua puasa di tanggal 9 Dhul Hijjah. Kapan tuh tepatnya hari Re? Hari Rebu. Nah kemudian hari Kemis kita lebaran. Hari Kemis kita lebaran Idul Adha. Nah siapa-siapa di antara kita yang mampu untuk berkorban di hari raya hendaknya dia berkorban. Jangan pelit. Amalan yang paling disukai oleh Allah Ta'ala di hari raya itu, hari raya Idul Adha, tahu apa Berkurban di hari raya. Ibu-ibu, bapak-bapak, jangan kita pelit, jangan kita malas dengan kurban di hari raya. Sebenarnya, tuh, ketika kita berkurban di hari raya, dosa-dosa kita diampuni nama Allah. Sebanyak apapun dosa-dosa kita dengan berkurban di hari raya semuanya diampuni nama Allah. Sampai Nabi saw mengatakan di dalam hadisnya itu bahwasanya orang yang berkurban di hari raya itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah dosa-dosa yang terdahulu. Bahkan dalam beberapa riwayat. Ketika dia berkorban di hari raya tulus karena Allah Ta'ala Bukan hanya dosa-dosa yang terdahulu Seakan-akan dia baru dilahirkan oleh ibunya suci dari segala dosa Itu Nabi bilang kayak begitu Bahkan ketika dia tulus Ikhlas karena Allah di dalam berkorban Itu kurban akan membentengi dirinya dari siksa api neraka Nabi SAW mengatakan Man dhaha tayyibatan biha nafsu muhtasiban li udhiyati kana yaum kana lahu hijaban yaumal qiyamah minan nar Nabi sallallahu alaihi wasallam bilang barang siapa yang berkurban di hari raya dengan lapang dada bukan terpaksa dengan lapang dada muhtasiban liudhiyatihi dia ikhlas karena Allah dengan udhiyah dengan kurban yang dia persembahkan kepada Allah taala maka apa yang dia lakukan itu kanat lahu hijaban minan nar akan menjadi benteng yang membentengi dia dari siksa api neraka kata nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka itu baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapak-bapak ibu-ibu Beliau di hari raya berkorban bukan satu ekor kambing. Seringkali beliau berkorban di hari hari raya itu dengan dua ekor kambing. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa ardah mengatakan, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudahi bi kabshayn." Dahulu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkorban dengan dua ekor kambing kata Sayyidina Anas. Wa ana dan aku pun ikut berkorban dengan dua ekor kambing sebagaimana dahulu Rasulullah SAW Alaihi Wasallam berkurban dengan dua ekor kambing. Bukan hanya perintah dari Rasulullah, tapi beliau juga mencontohkan kepada umatnya agar untuk agar mereka berkorban dengan kambing atau dengan dengan hewan yang mereka sembelih. Bahkan dalam satu riwayat bapak-bapak ibu-ibu, Nabi pernah menyembelih itu seratus ekor unta. Enggak tanggung-tanggung. Kita paling kan seekor kambing. Sapi juga bagi orang, bagi bertujuh orang. Tapi kalau Nabi Muhammad SAW pernah berkurban seratus ekor unta. Dan yang menarik apa tahu? Beliau sembelih sendiri. Beliau sembelih sendiri. Itu seratus ekor unta. Enam puluh tiga ekor beliau sembelih dengan tangannya sendiri. Sisanya ya beliau serahkan kepada Ali bin Abi Thalib untuk melanjutkan. Sisanya beliau serahkan kepada Ali bin Abi Thalib untuk melanjutkan kurban tersebut. Tetapi 63 ekor beliau sembelih dengan tangan beliau. Itu di dalam riwayat unta-unta tersebut mereka berlomba-lomba untuk mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar mereka mendapat kemuliaan disembelih dengan tangan sucinya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Karena itu bapak-bapak ibu-ibu siapa di antara kita yang memiliki kemampuan untuk berkurban di hari raya jangan dia pelit. Jangan dia pelit. Kadang kita nih ibu-ibu, bapak-bapak tiap hari kurir datang ke rumah kita bawa belanjaan online. Kita mampu belanja online. Tapi giliran disuruh untuk berkorban di hari raya berarti minta ampun. Alasannya banyak, gak punya duit lah. Utang banyak lah. Tuntutan banyak. Tapi kalau belanja online tiap hari dia bisa. Orang yang semacam ini adalah orang yang tercela. Baginda Nabi SAW sampai bilang di dalam hadisnya, Man malaka sa'atan li an yudhahiyah falam yudhahi falayakrabanna musallana. Barang siapa yang memiliki kelapangan kata Rasulullah Untuk berkorban di hari raya Namun dia enggan untuk berkorban, enggak mau berkorban Maka jangan sekali-kali mendekat kepada musyallah kami kata Rasulullah Diusir oleh Nabi Muhammad SAW Kenapa? Dia pelit Padahal rezeki yang dia miliki pun datangnya dari Allah bukan dari dia Wa ma bikum min ni'matin famin Allah Setiap kenikmatan yang dia rasakan datangnya dari Allah dan Allah enggak minta banyak. Allah cuma minta pengen melihat kita mau enggak berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala. Maukah kita mempersembahkan kurban kita, sembelihan kita untuk Allah Subhanahu wa taala yang enggak seberapa dibanding nikmat yang begitu banyak yang Allah berikan kepada kita sekalian. Karena itu rugi orang yang pelit enggak mau berkorban di hari raya. Namun sebaliknya beruntung orang-orang yang mau berkorban. Sampai di dalam hadis itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan ma'amila Adamiyun min amalin yauman nahri ahabbu ila Allah min iraqati adam. Sesungguhnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang anak Adam tidak melakukan suatu amal ibadah di hari raya Idul Fitri atau Idul Adha yang lebih Allah sukai daripada ibadah menumpahkan darah se- kor kurban yang dipersembahkan olehnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai Nabi saw mengatakan, wainna la takti yom al kiamah bi qurunihah wa ashariha wa adlafihah sesungguhnya kurban yang dia sembelih, yang dia kurbankan di hari raya untuk Allah Taala akan datang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala lengkap dengan tanduknya dengan bulunya lengkap dengan kukunya untuk bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwasanya hamba ini mempersembahkan kurbannya untuk Allah untuk bersaksi di hadapan Allah yang dapat memasukkan hamba tersebut ke dalam surga-Nya Allah Subhanahu wa taala kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya kurban yang disembelih itu akan mengangkat derajat seorang hamba kepada derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih cepat daripada kedipan mata. Lebih cepat daripada kedipan mata. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam hadisnya, "Wa inna dam la yaqa'u minallahi bimakanah qabla an yaqa'a minal Sesungguhnya darah akan membawa seseorang kepada martabat yang tinggi di sisi Allah sebelum darah tersebut menyentuh ke tanah kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatayyibu biha maka bahagiakan diri kalian dengan kurban dengan kurban yang bagus yang gemuk yang sehat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab sesuai dengan kadar kurban yang kita persembelih yang kita persembahkan untuk Allah di hari raya sesuai dengan kadar itu anugerah yang Allah akan berikan kepada kita di hari kiamat nanti ya rabbal alamin alhamdulillah karena itu bapak-bapak ibu-ibu jangan kita pelit itu ulama mengatakan hikmah Kenapa kita dianjurkan untuk berkorban di hari raya? Apa hikmahnya? Apa di balik itu semua? Ulama mengatakan hikmah daripada berkorban di hari raya itu Nabi SAW mengatakan Badiru bis sadaqah Fa innal bala la yatakhattas sadaqah Bersegeralah kamu untuk bersedekah Karena sesungguhnya bala musibah tidak akan pernah mampu melangkahi sedekah Artinya kalau kita sedekah, balak enggak bisa ngelangkain sedekah yang kita sedekahkan. Artinya kita dijaga oleh Allah Taala ketika dari dari segala musibah, dari segala balak ketika kita bersedekah di jalan Allah Taala. Itu sedekah biasa. Tapi kalau kurban di hari raya, Al Imam Abdul Wahab Syarani di dalam kitabnya Uhudul Muhammadiyah mengatakan orang yang berkurban di hari raya itu sepanjang tahun sampai ketemu hari raya yang selanjutnya dia dan keluarganya akan dijaga oleh Allah Ta'ala dari segala balak, dari segala musibah. Dalam arti kata, orang yang melakukan udhiyah berkurban di hari raya, dia telah mengasuransikan dirinya dan keluarganya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Allah adalah Tuhan sebaik-baiknya yang menjaga titipan, yang menjaga keluarganya, yang memelihara. Dia telah mengasuransikan diri dan keluarganya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan dijaga oleh Allah Bapak-bapak, ini keuntungan yang besar. Ibu-ibu, ini keuntungan yang besar. Kita beli kambing 3 juta setengah. Kita beli apa namanya sapi kolektif 3 juta setengah. Lebih kurang. Tetapi dengan 3 juta setengah, kita sudah mengasuransikan diri kita, keluarga kita sepanjang tahun dari segala balak dari segala musibah dijaga dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang pelit punya kemampuan ya jangan menyalahkan siapapun kalau nanti ketiban musibah, ketiban balak kecuali dirinya sendiri yang pelit kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau berkurban itu kambing itu mewakili satu orang. Sapi mewakili tujuh, tujuh orang. Kambing mewakili satu orang, sapi mewakili tujuh orang. Terus kita boleh enggak berkorban atas orang yang sudah meninggal dunia. Ada keluarga kita sudah wafat, keluarga kita sudah meninggal, ayah kita atau ibu kita atau kakek kita, nenek kita. Bolehkah kita berkorban atas nama orang yang sudah meninggal? Itu ada beberapa pendapat ulama mengatakan boleh kita berkorban atas nama orang-orang yang telah meninggal dari keluarga kita. Namun ada syaratnya. Kalau memang kita berkurban di hari raya atas nama orang yang sudah meninggal, maka kurban yang kita sembelih itu semuanya harus dibagikan kepada fakir miskin. Enggak boleh kita mencicipinya, enggak boleh dikasih orang kaya, hanya boleh seluruhnya dibagikan kepada fakir mis, miskin. Itu kurban yang kita sembelih atas nama orang yang sudah meninggal dunia. Adapun orang yang masih hidup kalau memang itu adalah kurban sunnah, boleh dia makan sepertiganya, sepertiganya lagi dia bagikan kepada fakir miskin, sepertiganya lagi dia bagikan kepada orang-orang kaya atau taman temannya atau sahabat-sahabatnya siapapun dihadiahkan. Ya inilah kurban di hari raya. Terus bapak-bapak, ibu-ibu yang perlu kita ketahui, kalau kita berkurban di hari raya itu, kita nggak boleh memberikan kepada tukang potong kulitnya, kepalanya, kakinya sebagai upah atas penyembelihan. Ingat sebagai upah. Coba ditertibkan tuh anak-anak. Kita enggak boleh kasih kepada apa namanya tukang potong dari daging kurban tersebut sebagai upah. Sebagai upah enggak boleh. Tetapi kalau kita kasih layaknya kaum muslimin yang lainnya yang mendapatkan bagian dari kurban silakan enggak ada masalah. Tapi kalau dikasih sebagai upah itu enggak boleh. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan di dalam hadisnya Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan bahwasanya beliau perintahkan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu wa arda untuk mengurus hewan sembelihan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib mengatakan, aku diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membagikan hewan kurban yang aku urus milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semuanya. Baik itu kain penutupnya maupun daging-dagingnya semuanya aku bagikan kepada fakir miskin. Kemudian Nabi memerintahkan kepadaku agar tidak memberikan kepada tukang potong bagian daripada daging itu. Dan Nabi menegaskan kami akan memberikan upahnya dari kantong peribadi kami sendiri kata Rasulullah saw. Nah ini yang ditegaskan oleh Nabi Muhammad saw. Tukang potong enggak boleh kita jadikan tuh daging rempelehan, kulitnya, kakinya, kepalanya sebagai upah enggak boleh. Tapi kita kasih upah nih dari kantong kita sendiri. Kemudian dia mau dapat daging seperti layaknya orang-orang muslim yang lain, silakan enggak ada masalah. Dia mau pulih kulit dan kepala, silakan enggak ada masalah. Tapi bukan jangan jadikan sebagai upah. Kalau dijadikan sebagai upah itu yang dilarang oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang berikutnya Bapak-bapak, Ibu-ibu terkait dengan hukum yang berkaitan dengan kurban itu bahwasanya kurban yang kita sembelih dagingnya itu yang kita bagikan enggak boleh kita bagikan kepada orang non-muslim. Itu ingat. Enggak boleh kita bagikan kepada orang non non muslim. Ada orang bilang sama kita, Habib, tetangga kita non muslim baik banget Beb, sama kita. Kalau kita enggak kasih daging kurban enggak enak, kesian. Kita enggak keenakan. Bahkan nih kurban yang disembelih di masjid juga dari dia. Kan ada orang non muslim, orang Kristen suka ngasih ke masjid sapi untuk dikorbanin. Gimana dong? Masa kita enggak bagi? Selama itu adalah hewan kurban, nggak boleh dagingnya kita kasih kepada non muslim itu ketentuan dari Nabi Muhammad saw sebab kurban itu di hari raya adalah jamuan Allah untuk orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa taala orang-orang non muslim yang nggak beriman itu nggak boleh mendapatkan bagian daripada sembelihan lantas kalau memang harus bagaimana caranya beli daging di pasar yang bukan kurban kasih kepada orang non muslim non muslim tapi bukan dari hewan kurban yang kita sembelih di hari raya sebab ini ketentuan yang diajarkan oleh nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapak-bapak ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini beberapa hal yang sangat penting yang berkaitan tentang hari raya yang sebentar lagi kita akan memasuki hari raya Idul Adha yang mudah-mudahan Allah berikan keberkahan untuk kita sekalian mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita bisa dapetin hari raya yang besar ini yang agung ini kita bisa sembelih korban kita, kita bisa puasa di hari Arafah tanggal 9 Dhul Hijjah. Wah wa mudah mudah-mudahan Allah berikan keberkahan bakal kita sekalian. Bisa ketemu bulan Ramadan yang akan datang, bulan haji yang akan datang. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan bakal kita. Bisa pergi haji dan umrah ke Baitillahil Haram. Wa ziarah gabra Nabi Muhammad alaihi abdullus salam wa azkasalam ya rabbal alamin. Nah apa yang saya sampaikan ini dijalankan insya Allah dengan sebaik-baiknya. Jadikan sebagai pedoman di dalam kehidupan kita. Kita dengar nasihat, kita bikin acara macam begini nih tujuannya untuk apa tahu untuk kita jalanin untuk kita amalin, untuk kita praktekin sehingga kita pulang dari sini dengan membawa keberkahan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini sedikit yang bisa saya sampaikan. Alhamdulillah Habib Abdullah bin Alil atas sudah datang. Sebentar lagi kita ingin dengarkan pembacaan maulid yang indah yang beliau sampaikan yang dulu juga kita pernah dengar dari ayah beliau Habib Ali bin Saleh. Mudah-mudahan Habib Ali dikasih panjang umur, kasih sehat oleh Allah taala. Ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al jamanah. hadza jam'an marhumah tafarruqana min ba'dih tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa minna wa la ma'ana syaghiyan wa la ma'ruma bi rahmatika arhamar rahimin dan guru kita al habib abdullah fahmi bin al bin abin bil alwi bin abdullah bin salim al atas diberikan kesehatan oleh Allah panjang umur bisa senantiasa membimbing kita ke jalan yang diridhai oleh Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الاخره حسدا وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزه عما يزفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لبقران ما عليكم ورحمه الله وبركاته